Mayam Bukrumzari, Domning Bribus Impact News ni, I Joyshree Usham Impact News ki Manung Hunada Taram Nokchari. Ngarang Manipur Legislative Assembly gi Taruk Suba sitting da ngarang asi yamna chawba khoi gi Manipur lai riba lairaba khoi economically financially sotharaba singi damakta yamna important oiba dukumba topic ama opposition gi Congress MLA K Ranjit na house ke floor de pukhalaki ma na pukhalak pasi chief minister gi Hakshel gi tengbang scheme amadi Ayushman Bharat PMJAY hariba health scheme anisi gi makhada beneficiaries sing larba beneficiaries sing mogi layeng bada ana layeng bada admaina sizna daba cashless treatment pi ke doriba dukumba scheme zigi makhada huzik empanel tawraba lengaki amasung private ke hospital singna larba patient sing da yam chawrba paisa khumgale haina admaina allegation achawba malaki aduga MLA gi allegation gi matungina around 700 crore rupees crore chatre romji sumaina Komgot laga haina thokre masre is the health department gi official sing yam gani haiba gi chingnabla haibna chingba yam chawba allegation floor da pukhalaki aduga masimak lenga ki site gi chief minister Y Khemchanazu implementation ta matamda asoiba lapses kar lemba yai haina admaina admit tawi aduga masigi matang de inquiry chathagani habegi adumaina house da thamki aduna ngasi akoina puzariba topic asi yamna maru oiba topic especially for the people of Manipur khoi economically sotharaba singi damakta di yamna important oiba dukumba topic ni CMHT PMJAY under scanner rupees 700 crore irregularities aduga khoi gi ngasi gi panel members na han bada ke right mak to election biriba oza Dr. Yanglem Mohen Singh former MS RIMS Hospital Dr. Butaram Nokchari Mayai thangwa election biriba oza Ningthoukhongjam Satyajeet Chief Bureau UNI oza Butaram Nokchari and on my extreme right election biriba oza Dr. Rabi Khan Spokesperson MPCC Dr. Buzu Taram Nokchari ngasigi discussion hodokcha bazi ahan bada ha oza Dr. Rabi Khan da lakchage oza hojiki Congress ki MLA gi site gi sumaina acho allegation pukhalak paje miyam gi damta khalaga puklamba adugumba issue ni adu allegations dai haibasi yam yaure billing da yam chong chona billing sajinba kumba mana example pirabada Jenims Hospital da numit taradi admit tawkiba patient ama sidais da lising tara turuki syringe seasonary habagi adukumba billing kumba lakpagi wafum zuma yam palli aduga implementation tawbada monitoring body na zu phasna yengsin bidrabra habagi questions raised awi aduna MLA na pukalagliba magi allegations si masi hojiki high river scheme masi ma scheme anisre is magi loopholes is the point to ribra natraga have this scheme di aphaba scheme doeba my implementation da sothari bra so is those I more kathambi Pani an badang asi effective gi panel sing buso anchor buso daga mayam viewer sing buso ikai khumnu butchari asi gi topic si yamna maru oiba mamde Manipur gi praja mila kuntha lairaba praja na nambani Manipur si masi gi thawai gi matang da haibatare ngarang aikoi gi honorable MLA Sri K Ranjit na ngarang assembly loigada banu wal ingai da haibatare masi tangai fadana pukhatpani house da Manipur gi praja singsi aikoi gi layeng bagi lamda khudong chadaba masi ana layeng ki maramda Manipur da facilities jam watpa aduga government gi hospital ai singsida layeng bada patient yamna marang kaiba aduga doctor singi awatpa specialist super specialist ki awatpa leiba aduga maroina equipment sing watpa hojiki matamda high tech oiba equipment sing Manipur gi hospital singda marang kaidi haibadagi Manipur gi mapal da khwaidagi nakna bada khoi Guwahati da layeng basali thanda Kolkata Delhi Mumbai smaina sali adubo matam khra sahi khra sigi mamang da haibatare ekoi Manipur gi ekoi RIMS hospital si ekoi yamna awang ba thakta aims ki level da upgrade tawrang ngai gi honarpa government na aduga Jenims su ekoi state ki amta ngai hospital si yamna phajana ran taw ngai gi government na policy kya puthokta honarakpa marak sida ekoi gi patients in ana line basing lamda basigi free oina health card khra below poverty line dalai patients in diabetare gogi madu layeng bada layeng basi pesa leitragad layeng bangam da masi khudong sa da basi khra torsu kok ngai gi pandam da chief minister Hakshel gi tengbang haiduna CMHT aina 2017 gi hor pada warang bani madu hawduk aga lakhi bado
मसिकी हौप मतमददी मणिपुर प्रजा मयामना यामना हराउबा अखोई लाइरबगी पनखै मखादा लैबसिंगसी लायेंबदा अखोगी हिदाकी अमदी टेस्ट तौबगी मसी खरा मखैदी कानब फंगद्रा हाइना मयामना यामना हराउब ओइरम्मी अदुबु सही अनि अहुम सुम लरप मतमदगी मसिगी प्रॉब्लम्स याम तोइना थोगे मरमदी चीफ मिनिस्टर की हक्सल टेंबांग सामनबा इम्पेनल हॉस्पिटल सिंगाई बतारे प्राइवेट हॉस्पिटल सिंग मरुइना मसी हक्सल की कार्ड से सिजनरगा लायेंबदा फ्री होइनगाइनी हाइना होनबदा प्राइवेट हॉस्पिटल खरददी चीफ मिनिस्टर की हक्सल टेंबांग सि लौजद्रे लायेंद्रे हाइपसु यावरे कइगिनो हाइमतमदा मसी गवर्नमेंट असगी चीफ मिनिस्टर हक्सल की टेंबांग ऐसी नाकलमदा अखोगी क्रेडिट कार्ड कुंबा मनी मंदी लायेंब मतमदा चंग पैसा खुदिंग मक्सी पेशेंट पार्टी दुना पुथोइदोइबनी कोना मधुगी कार्ड सिना सुख पैसा सिना खरेबसी हॉस्पिटल नन स्टेट गवर्नमेंट की क्लेम तौरगा मखोइना रिम्बर्समेंट की टाइप दा लौनगदबो मानेबा मधुदा गवर्नमेंट पीगदब मागे ड्यू मैम से प्राइवेट हॉस्पिटल पीथोक्तबदगी लास्ट प्राइवेट हॉस्पिटल पुथरे अखोइदी मसी CMHT की कार्ड से अखोइ लायेंगजदे लौद्रे हाइबसी कोक्थोंग अमा याखरे इम्पेनेंट दगी अखोइ इम्पेनेंट मिंग योइन इम्पेनेंट यावरगसु अखोइ लायेंगद्रे हाइना खर लेरगा मका गवर्नमेंट पैसा खर पिथोरे अखोइ अमका इम्पेनेंट दो अमका कंटिन्यू तौरे हाइदी CMHT की कार्ड से कंटिन्यू तौरे लायेंग बहौरे हाइबसु यावे अदु लाइबदी नुंगाइबो वाहंग हाइबा तारे इवन अपेंडिक्स की केस हमदा अपेंडिक्स की ऑपरेशन से अखोगी प्राइवेट हॉस्पिटल सिंदा मणिपुर तौरी से अपेंडिक्स की ऑपरेशन तौ मतमदा याम 45 to 50,000 गुबा प्राइवेट संगे इवन आई इसामक्सु अपेंडिक्स की ऑपरेशन तौगिब संगे अखोई बुदी CMHT कार्ड पाइब नते अदो CMHT की कार्ड पाइब मीसिंग जो मोर देन 20-30,000 की मथक संगे हाइरेब अदु ओइबा तारगदी CMHT कार्ड करी कानरिबा प्राइवेट हॉस्पिटल से तौद कई कानरिबा हाइबा क्वेश्चन लेरेबा मसी सही खरै ममांगदगी थोबा इशू नेबा तबु हौजिक असेंबली दा सही लान लमा हाइबा तारे मणिपुर दा थोनिंगदबा थौदोमा ngasi सही अहुम भाजल कदोबा मरक सिददी स्टेट की असेंबली फमखिद्रबनिना पुथोकपगी रूम दु खुदोंग चाबा लैखिदबदगी ngarang han असेंबली की मिफम फमबसिदा इखोइगी ऑनरेबल MLA श्री के रंजित नमदो पुथोकपसे ओपोजिशन की वानते मसी इंटायर मणिपुर प्रजा सिंह मणिपुर की कानबनेब मणिपुर कानब मिट नाकोंग सिंगनबसिदा कनागब सेक्शन खरगदगी मरुओइना प्राइवेट हॉस्पिटल सिंग होइगेरा नत्रगन डॉक्टर सिंग होइगेरा नत्रगन मदु फार्मासी सिंग होइगेरा मखोइ खरगी वाखनददी मखोइ खरदी नुंगाइतबा समथिंग फील तौंगनेब मदुबु प्लीज डोंट माइंड मदुगी नुंगाइतबदु तौबिगनो मरमदी अना लायेंग बाइब से मियोइबगी पुंसीदा कारबार तौबाइसे ख्वाइदगी फत्तबा मने मरजालो होजिकी हारिबा CMHT 2018 दा लॉन्च तौखिबनी होजिक PMJAY ना कवर तौदबसिंग दा स्टेट की स्पेसिफिक ओइबा माइन कवर तौनबा हाइना अदु ओजादा लाक्चदिंग बसी होजिक हारिबा स्कीम CMHT जु PMJAY जु स्कीम जिदा ओइना दुम असोइबसे दुम यावरे हाइगदोरिब्रा नत्रगा माइगी इम्प्लीमेंटेशन तौरिबा एजेंसी सिंगदुना सोइरे हाइगदोरिब्रा से कैनोना ताइनबसे अमना ताइनगेदी यागनी स्कीम दुदा अहोबा लैबना इम्प्लीमेंट तौबदा सोइबनी हाइबा कांबुमसु दुम थोकनी अदुगा एजुकेट तौइबा कांबुनदी अमका अतोपमदा ताइनगनेबा मदु अखोइदी स्कीम दुगी इम्प्लीमेंटेशन सिस्टम द खरा सोइबसु लेमनी स्कीम दुगी दसो क्राइ फोक सोइबगी दुदी टेक्निकल दुदी यम कुपना अमका संगम लाई मदुदी एक्सपर्ट सिंग द टोंगा लाकनी अदुगा थमोइ सेंगा सिंसियरिटी यमसु संगेबा स्कीम दुगी पर्पस दुदी लाइरब पेशेंट अमा बिलो पॉवर्टी लाइन द लाइब पेशेंट अमना हेल्थ कार्ड से पाइरगा एनी इम्पेनल हॉस्पिटल अमदा संगबद लायेंग मतमदा मागी अखोइ CMHT कार्ड न कवर तौरिबा 3 लाख होइगरा 5 लाख होइगरा नत्रगना आयुष्मान कार्ड नोइबा 5 लाख होइगरा मदुगी फैमिली अमदा कार्ड अमम ख पियु हबने फैमिली अमदा कार्ड क्या पिरिम नो मदुदी ऑफिशियल गवर्नमेंट न खंगनी को अखोइ आयुष्मान कार्ड की गदी वन फैमिली वन कार्ड आइबनेबा सुमाइना तौबसिदा मधु चपचाना तौरिब्रा तौदब्रा हाइबदुबदी मागी कंसर्न ओइबा सिंगदुना खंगनेबा लुरिबु पोटी एखोगी ऑनरेबल रंजित थमीबदु हाउस द थमीबसिदी कइनो हाइ मतमदा सुमनगी प्राइवेट हॉस्पिटल अमदसु ओइगेरा पीसमेकर सी एखोगी पीसमेकर सी डबल लोइना हापा हाइबा ताय डबल हापा मतमदा 83,000 खक्तने हाइबनेबा पर्पस से अदो सोंद लाइबदी 11 लाख संघन खाइरे अदु अरगदी लाइबगी
हेल्थ कार्ड पायरग ओरसु 11 लाख पाइदर दिमी दु सीरने को सुमनगी अखोगी खों खुलू देखपगी खुलू कांग काइबगी दा 14 लाख संगद मफमदा डिस्चार्ज तो मतमदा 14,000 आइबा 14,000 संगने ने सोंदे हायरे अदुगा 14,000 सिजु का ए अदुगा 55,000 संगे न होसान की डिस्चार्ज तो दे हायख्रेबा अदुरगदी पेशेंट तो न सलिबा तो मागी टारगेट तो दी ए आई लायंग मनसी 14,000 न लायंग हायमनी ना आईडी everything corner ni khalla sale magi karti go but chona another amaka 30-40,000 ama my pocket de bi batar ga di kai kanare Manipur se health sector da quite gi tangbu oe masidi please don't mind private hospital sing waro rom bajai private hospital sing purely Manipur si atki badi yam tangi ekhoina ghati da Delhi sat pa matam da lying man se 50,000 na sang ba se Manipur to 1 lakh 2 lakh sang hale टेस्ट मखन खुदिंग तौगे तो मनपुर टेस्ट तौब से रिजल्ट सेंगे आई जम आई याम नंगनब किडनी पेशेंट सेम को किडनी की पेशेंट से सीरियस रिम्स किडनी की सी नारी सी मागी एक्सरे दरकार ले है एक्सरे तौले एक्सरे तौल नुमित हुमनी लेर रिपोर्ट से पीने नुमित हुमनी लेर रिपोर्ट से लब वाना खुंगंग ला चटप नहान की लौब 3 days मांग लौब एक्सरे रिजल्ट सेंगम्रे लौगदौरे योको थौबाल डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल एक्सरे लोफम दे एक्सरे मशीन लेती एक्सरे मशीन बेरा तौ है मयांग फाल हॉस्पिटल दा सरकारी हॉस्पिटल एक्सरे लोब चले अंगांग अमा नुमित खनी ममांग दनी थासी मनुंग दनी अंगांग मखुते पगे एक्सरे की एखोय की पाउडर लेते अदुना नुमित हुनी एक्सरे दिंग असि लहोरो रिजल्ट 3 days की मतुंग द लौरो है सि गवर्नमेंट की हॉस्पिटल सिंग दनी को गवर्नमेंट हॉस्पिटल सिंह सुमायना फैसिलिटी से मैम वालक तारगदी प्राइवेट हॉस्पिटल हराउरेब कई प्राइवेट डॉक्टर स्पेशलिस्ट सिंह इवन ओनली मेयर MBBS फाव हॉस्पिटल अहुम अरी पुयेब मणिपुर पुसे गवर्नमेंट हॉस्पिटल हेक्टंग होबे होबे पुरमनी अदुगा इम्फाल की हॉस्पिटल मफम अनी थौबाल की हॉस्पिटल कक्चिंग सुमायना कोई पुर हॉस्पिटल सिंह नंगाई होनम गवर्नमेंट की हॉस्पिटल नेना ताना पेशेंट का इंटरेक्ट तौबगी मागी पेशेंट की कंसर्न दो मिनट मंगा येंगदेब ताहा ता तौए मसी मपालम द तौदेब अखोय मपालम की गुवाहाटी दे एपोलो हॉस्पिटल देबले एपोलो हॉस्पिटल से अखोय सिटी सेंटर थंगनबदुनी MBBS हम फुक थमदे मोइदा स्पेशलिस्ट प्लस सुपर स्पेशलिस्ट MS MD दे ताब फुक लेते मखोय दे येंगबो मतम द नोंगोय पेशेंट जे 30 ओगेरा 50 ओगेरा पेशेंट सिदा फजन फुल्ली मिनट 13 कुन दरकार लेबसे फुल्ली मतम पी अन सेटिस्फाई ओए बको ओजाना याम सुमाइना लाइव पोच आई लोइसिन रखे मणिपुर द गवर्नमेंट हॉस्पिटल सिंह द प्राइवेट हॉस्पिटल सिंह द पुनगाई होनब द गवर्नमेंट हॉस्पिटल सिंह द फजन मतम पीदबगी पेनदब मैम लइंगै मथक्ता गवर्नमेंट हॉस्पिटल द टेस्ट तौबगी फैसिलिटी सी अल्ट्रासाउंड लोबगी दरकार लेबे द फाव था अहुम तरन सेरेंडुंग लाहलेबा था नि लाहलेबा ऑपरेशन द था म चोन थलेबा मदुगी चोन दन प्राइवेट हॉस्पिटल जले प्राइवेट हॉस्पिटल द सुंगा सागी इंपेनेंट हॉस्पिटल सिंह सिना पैसा सि दमा दन द लोब तारगदी अखोय प्रजा द पीब कानब जि करिनो मसि थिगनगाई दमक्तने हाउस की कमिटी म सेमगा सबसाना थिग छाय मतम द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर श्री खेमचाना मदु तौबिगनु तौरोइसि डिपार्टमेंट थेनजे डिपार्टमेंट द तेन तारगदी डायरेक्टर दुना मागी मखा तो डिपार्टमेंट के ऑफिशियल सिंह यावनी हारी सम एक्सपर्ट आई माय मसागी लेबतारना हाउस की कमिटी याहन करी प्रॉब्लम लेबगे हाउस की कमिटी याहलगा हाउस की कमिटी की मखाद थिजन बतारगदी मरा लेबदु पुथुपद लाइगन हैबने सो दैट अदुंबा हौखिन हौख्रे ममांगदा सही तरे निपान से कोई वान खांगेबा पॉलिसी ददी खबर ददी एडवर्टाइज फजब फजब स्कीम पुथुएबा ओजादो क्वेश्चन म जो हंगजा होगे ओजा लोइसंद्रिङैदा हुजिक MLA ना हाइबजे अराउंड 700 crore rupees ने स्माइ से हाइना थोकपगी खोंगत पे सेनफम की irregularities की अमाउंट से अदो MLA ना एक्यूज तौबदा हुजिकी एम्पैनल फार्मेसीज यावरी हॉस्पिटल खंगनते ओजादे खंजनिंग बजे हारिबा अमाउंट जे कमाइना कैलकुलेट तौबजानो अगा अमना हुजिकी लेंगा के हॉस्पिटल द स्माइना पेशेंट दगी पैसा जे हेना खोंगले हाइबा तारगदी कनाई पॉकेट चंगी बनो प्राइवेट हॉस्पिटल गिदी होय प्राइवेट ओनर ओइरे स्वाइज रे कितन क्लेरिफिकेशन जो पाम से अखोगी लाइमिनैब पोट सिंगसी फार्मेसी बु ओइगेरा हॉस्पिटल ओइगेरा डॉक्टर ओइगेरा अदगी नर्स ओइगेरा इवन अखोगी कंटेक्ट अमदी चेन अमदी सोइद किलेम गनेब
लाइव चेन से लाइबिलिटीज रेस्पॉन्सिबिलिटीज कना कना लेगी है दु मधुने भाई कोई थीजन जाइए आई कोई ना थीजन दिंगे द ब्लाइंड है भी यार होगा 700 करोड़ चेन अब पोट अमा है से आई कोई ऑनरेबल श्री रंजन है रे बा everything with proof and evidence loine pi ga re madu gi du department inquiry am na di madu dan di pi bangam moi ba chumna lupa lising ya gai lakh ama ni manga tara gi hair ga di mkhoi lamsam tau ki bi ai ba 700 crore che na pot ama da di department na yaroi department na namsal laga dum lai khini aduga sak mai yeng na dan to khini madu kana na dan di pi doi ba हुरान फाब मसान तागने मरमदी अखोई मणिपुर सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन मैम तोयना लाउबने गवर्नमेंट की डॉक्टर सिंह गवर्नमेंट पूना प्राइवेट हॉस्पिटल पूरे कुपसलगा दुम लेसिनेब पूद यादब सिचुएशन खरदी सुपर स्पेशलिस्ट की दरकार लेबदा स्पेशलिस्ट दरकार लेबदा मनु मैनेज तौखिरम याय बट अखोइना लार्जर इंटरेस्ट येंगदब सिदे मैक्सिमम दी अखोइगे प्राइवेट प्रैक्टिस तौजरोय हाइना मखोइगे नॉन प्रैक्टिसिंग अलाउंस लौना गवर्नमेंट की डॉक्टर सिंह प्राइवेट मैम पुथोगा गवर्नमेंट ना क्यू सा लेपगा गवर्नमेंट याय लाइंग मोत प्राइवेट चटके चलहलबसे मियोबगी थवाई द कारबार तब बिजनेस अमनी मसिदी तौहनजनिंगे मसिदी सबसाना हाउस की कमिटी अमने थिगलहनबा नत्रगन इवन दरकार लदी सेंट्रल एजेंसी यावरगा खुदिनजलगा थिजलो हाइरोइ दंगाई मरम लैते सरकार सिना मसिमदी कनखदनिंगे अखोई मणिपुर की अनोब सरकार से खेमचान की से अफब तौकनी याम आशा तौबने अदुबु ओपोजिशन की मेंबर मसिंग याम देना लाइन लोब चुमरोय मसी हेल्थ की इशू से मी पुंग गुदिमंग थोकनी मसी सीरियसली कैंसर लहनिंग है बिजने Thank you so much, Oza. Mathangi wahang se Dr. Y. Mohen dalak chage Oza Dr. From medical standpoint, we have matam da magi scheme health scheme ani asi gi magi loopholes masigi issues la bani na billing hen maman hen hapsan ba dagi kano dagi lara patients in paisa hen khongole ha bagi adum accusation me am lak bani na doctor dagi khangjaning basi doctor singjo masi direct involved or high dor brand natraga masi whole management aduga magi billing system natraga policy gi system implementation system na soibane high dor doctor स्कीम जी हम फरेगा पॉलिसी स्कीम सिगी ड्रॉबैक असोइब से अचौबा अहुम मरी लेखरे अहान बजा मखोइगी बिलिंग तौनबे सिदा हेल्थ डिपार्टमेंट की अथॉरिटी खक्तना नोय सिदेगी हेनबे यारोय हाइबा हिदा खंगदे सिरिन खंगदे अदुगी तौनबगी डिसीजन अमा लौखिबा लेखिद्रे अदुना हुजिकी इम्पेनल तौरी फार्मासिस्ट सप्लाई तौरी से तोान तोब ब्रांड की सिरिन से अहोंबदी अतांग भाव से गवर्नमेंट सोरी से स्टोकिस्ट लौद्रे रिटेल प्राइस MRP लौरे को तसेंबदी MRP से मैम एग्रीमेंट इनका 10% गुम्बदी तारगा पीगदौबनी इन खनबदा अदुगुम्बगीदा चेक एंड बैलेंस अमा लेतरे अदगी अमना गवर्नमेंट लेपीब प्राइस है 2017 की सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ सर्विस की रेट मतम सिगा चानद्रे बिल सिगा अदगी फॉर एग्जांपल सिजेरियन सेक्शन अमदा गवर्नमेंट हाई सिउजी की रेट रहे 22,000 खतन तहलो है जब रेट से तो प्राइवेट कईमता कोर्स फैक्टर से उधर तौकान 30 देगी एकदम तादना संगे फोर्थ नंबर लंग से अफब मरी लेता रिलेशन करो चंगराने जमा सरो ओके हिदाक सिंगी से हिदाक की पॉलिसी से सोई से है गवर्नमेंट ना मोही हेल्थ डिपार्टमेंट अमतना हम नोई मैंडेट व पी सिरी हेन्या रोय को हाइबदो सिरिन से तोान तोंबा ब्रांड की तोान तोंबा कंपनी की रेट तो खेनर है अदगी अमना याम थी सोई से ना बिल से क्लियर तो बचे 2025 की जनवरी तो ऑपरेशन सिंह बिल गवर्नमेंट ने क्लियर तौद्रीब रिफोर्ड पेंडिंग से आई हॉस्पिटल अनिगा लोइनरी से इम्फाल हॉस्पिटल लोइनरी राज हॉस्पिटल लोइनरी आईना मैनेजमेंट कांगबु सिंह हंगी करी प्रॉब्लम नो काइंड बिल से पिथोक्तब से गवर्नमेंट हॉस्पिटल की जेनिम्स की तोलोब तो अदुरी पीब के काइदे सिगिदी नर्सिंग की टेक्नीशियन की तोलोब पीदोरिबा प्राइवेट हॉस्पिटल सिंह सही मगी बिल सोलदी कमाई तौदोगे सिगी फेलर से अदगी ऑर्थोपेडिक की
Hujiki ku ba di karu ba implant ne seru ma implant yot hab to se asigi rate si so variation company ki variation adu maman ji khenere ko adu da ne hai se monitoring cell haiga dara health department gi amana hidak sigi scheme sing sida no sidegi hen bati tawgunu ko haiba serin khangje mo isam chamba drip kap la bi so tongan to company gi rate to tongan le re adigi jan Australia na prime minister gi program do adu le ngakta logo dam ni haibi su leitre ko adi rate si chau na khenaram ne na ko moi di pharmacy impanel de yaw pharmacy sing si rate chau da profit chau na ha de tehim sotke sot no phangkan phangde to we atop wa khan khalam se mana khuda ki tha ani da tha hum da pito pitre kamai ta lai nduri ge ba the government hospital singi di atum pire adege mu si short pa da natana health sector se human industry ni ko sidai da changi ba hospital da changi ba water gi electricity gi se government ne subsidize kara to bire ni phane kal private setup sida unit amade la uriba se pa manga do sena se manga do khena halaga feasibility wo bi anam ni ko ari sahi ma PMJAY ga the CMHT ge bill chot le re ni kamai tu duri ge to lo kamai pi duri ge sidegi ni ga khoi ke no hai ge ba spokesperson hai ge ba ye tin hai ge da to bile nu ga hai re ye khang am tra bo udi imphal sang ge hakum ge 2015 January da to ge bo president ge bill pi da 1 crore he na government da to le aduna kamai na si ai ha si basic yam phaba scheme sige loophole se soire isi sema adi khwai nuai tabam na deserving patient ni phangdre ba bilu BPL gi makha le de PCR ga hayeng bill lo la ka adigi khanab la ka da de Fortuner SUV to bu kang buna la ya ba muni am saur che matam chana ka no dialysis to honje khoti ga se lai re ba khunggang gi ching gi dudi muin phangdo do sangal le den ne ka su phangdre SUV, BMW, Tongo, Mercedes, Tongo, Fortuner, Tongo, Mayamdana, Moy right to Matlena Tower in here. Moy Ikai I never. They are not supposed to get it. Adu MLA, Mana candidate, Amana politician, recommend Torga, Karto Sara, Aga, Manipur, in Canberra, Lakarai, Matako, Loin, Carlo, Empire money. I am a district team, I give beneficiary, more than labor sing to give. Around 50% deal in the benefits. Joyshree Usham. Aduna undeserving person sing in a coming na Karsi Pire, Aduna live singing benefit exploit our car. Matamtana built her doctor, say him at Hole, Kamai Hinduri gave the rate Kihiki, consumable articles singing, Syrian drip sing, Sidihena. Yaro here, Tabayaro is health department left to to was also the Syrians give off Black with the Syrians Kumba, Sukuma consumables ki, Maggie, Dr. Nadit Harani, Aduga, and panel pharmacy de logo salani. Adu Maraks raised the, for example, government hospital or target patient party duna and panel hospital that's a pharmacy salaga lay doing Maraks raised the Cananos for the private hospital or in-house pharmacy Julai Banina. Like the Prem Howdy. In house everything the rate monitor to government health sector department of Sam Higer on a throw. No Shirin Kang de drip Kang de Shide hen ba. You are in a regulation to go to say. Do not ready pharmacist in the Tongan brand with Mandula Kenam, then you until Annie. Dr. Gidi, my side responsibility like he drew capo 5% at capo, and the Syrian Adu brand capo have the Garasu Idiana. Drip so every capo. Adu the live matam to the knee. Skim sida, stock it's kirete, the would have out there. Go. Retail girete later, retail later, branded company Tongan to Ambe, Tongan to Anasore, Adon and Syrian, Sukta, Sukakreka, Suksang Hinto, Majugi monitoring system, the system Pellerni. Yam Padipa, live singing Kanagado, I did a low whole sing hill, Ibisigi, Choida Ibisina, with the Tibatanam Yam Saba, Skimware. As in a government
toolise private hospital civil hospital adigi government hospital sing de pithokkado bill se 80 crore ge mathak pending leba hospital me amter important crore ge mathak le raj su crore tool le the how to and the deni ga sa khoi de ne hai ke ba akoi yeng roi ga hai do so ngam roi ga do khoi do sa go pa do aduni okay khoi bill tha do tri ai hoi hang lai ne si kang sa toi ni important gi January gi 25 ki to operation to wi to sing bill lak tri okay thank you so much doctor na point out to be basi hojiki scheme diam phazarga masida loophole mayam yaure aduga lengang na bill thadok taba sel leitraga kamaina scheme ji chalai ga doribano haibegi question ju yamna chawna pukhat piri pathangi wahang ase ha oza Ningthoukhongjam Satyajeet lakchage oza hojiki hariba latest CMHT ga PMJAY implementation to boda smaina sel haina thokpagi allegation lakpase chawng lakpada oza ju ground reality do ngasi gi akhoi discussions reisa purakna ba haiduna mayama khomduna lakle duna oza dagi ground reality je kamai na ngasi interaction to mayam na kari kari wafam khangbirak pa khathambi akhoi gi smain tawe schemes ani ne PMJAY sina center ki Manipur ki CMHT hedi pura cover to hota suppose artist hairona formalities ke lekta mayam adegi journalist hairo ai mai income nu yeng da beta pula beta CMHT sina cover to sen gi bene PMJAY sina cover to da mayam se scheme ani sina piba lak manga phoda changba paisa se masi government na paisa madu in laira ba missing se hedi welfare state amo bagi mating pangni have government ya public scheme amane ba masi kamai de na hore inu ne yengkanda ai basic ama hajake ba Manipur gi ngarang bill pass ta jo Manipur gi 1423 crore ne ba health ki aru masi hor matam da 2% ne ba adagi India gi chu 2% ne ba akhoi gi GDP de hor matam da total akhoi health ga sa gi government gi x-ray lekti adu lekti haise ma GDP gi 2% se de kitang hegalaga 4-5% thada matam da high facility map je galong la ka ne ba masih se double niko lakto se masih example hai wo US da 12% adegi atai chakot pala me apje 10% ki me ada loi le ba adu hoi akoi health 10% ti loi thade Japan thade adegi even China 5% thade smart loi thade aduna akoi gi finance ki government paisa thadurok ta badagi health sorak pani haibasima ari ani subada paisa thadurok ta ne lar besing jira kamai lying adagi ka government scheme macha amamuk hojiki phanjri divert tawraga direct khutak da pi bane ba masigi problem sina kadai dige lege ka hanadi smaina lakpa paisa me amse government sina lying ani ko bill se government bisel ani government reimburse tawrak to ne hospital se desida hojiki Manipur da thoi sina ne reimburse tawrak tra haidi lar baduna di ayu palai tre na tanga lying doini ko aru magi loi cover to banate aru ayu suppose agi sida to basi operation da haraga madu changiba pot loi mag reimburse to banate khara ne ba to doise maru oi ba bita akhoi gi antibiotic kumba khara atoba glucose dum to ba khara yaune ba ko atoba khai du to bang amak ta kan sida odi ta hospital sina magi on pocket de potor kadra hai ba concept gi masigi lu bhol map si lak bane ba aring masila kan da pricing se amu habet chalaga yang kan da akhoi gi pricing se akhoi gi atopa lam da pricing je leite United States da leite China da leite UK da leite Australia da leite ba pot ma yon ba gi marketing je pot che khene ba India gi na seng ba lo semi se lai ba je protect taw na ba na khoi na maximum retail price de yen yon ko na khoi gi aseng ba yam phaba scheme ma thamne ba government na aru ga India da na kamai to ga company yam phaba company sing di percentage se mana suppose lupa cham ha ka da mana kano sina wholesaler sina retailer da pirata percentage am piro ba adu bu company khaga sum ingala ko me am sina na lupa cham haraga lupa kuntra da na piradi lupa kuntra lupa hundra tungdra adu yon ho na ka de aduna akhoi government na madu lei wani irapa matam sida moini irase maximum retail price da hana toram bane haidi doctor duna di khangmana te ba si mana si kap hoi matam da adubu masi check to da bra ina hangkan hospital sing na ka harake da ai hapet ngasi rong chaka da moini ka harake da masi check to hai check to da hana list am se me hai ba suppose antibiotic hairo da lupa cham hai tari si hen ba yaroi ko haina adagi hojiki hai ba kano se maru da sile kan sidin si yahodre ba hojiki moine doctor man check to kanda adagi khale kada chahi amani mamang da mu si se problem je solve to gre ba moina haidi oh sidin skumba de lu bol haidi poche to thabak to kan khangena doctor sing da khange ba khoi ni iri se misuse to re do ta di doctor sing se kamai to ge da akhoi gi committee se na pharmacy sing se da haire ba
नुइना सिगी रेट से सपोज लुपा कुंथाइ पान पीबे से नुइना लुपा कुन मंगा सारकदबनी हाइना रेट से होजि फिक्स तौरे न मोइना अयाबा लोदाइन हाइबा ओके ngasi moiga interact tawada interact tawada haidi hojiki haidi chei amani mamang tawgre haiba already tawgre aduga moina haidi sona moisu kaino ta hana khangdeba poche haidi problem le kan tholei dana aduga masi le kan se da adigi issue amadi ung leiko issue le kan kamai tawgda masing jam hen isan ba yawba ma issue su karang akhoi honorable MLN pothoreba haidi no mada sirin kun kunthra sinare ka haibagi adum ba se ko masi yang kan da hai kan da madudi specific cases study inquiry gumba tawdari khamwe na hai moina specific cases study and suppose series do suppose mi masum na da bang haktin kadong thakka pa di no mo da edipati ka pu am den changwe adubu patient je kari patient no hadi am specific ba kano da kam changi hadi specific cases to yeng da di hadi adu kari case no karam thoki bano hadi expert na khoi yeng jo khom khoi medical expert na te adu expert na yeng kan da khangni badung madu adu na khoi na hang kan da honorable MLA na committee sem je habdo committee sem pa phayo committee sem kan jida tobe poche amane administrative reforms amana sugi mem do punish toba administrative reforms da khoi to honing se khoi gi tamu Mohen na thangi ba ojana thangi kan da price fixation je basi katai de tholake kan da in house yam leite ba suppose Jenims ta hairona adigi moi Rims ta hairona in house moi gi hidak leite ba hidak leite no mapande le ru duine ba mapande le ru ka da patient tu na I apabile ningi I option and hum le kan da patient tu apabile la kani doctor duni khangwe ba do aduna sina company mamin dia ke khangre ko sina apaba poni aduna le kan da aduga ngasagi pharmacy duga maga yi bata di maximum retail price da hojikti government control to khramina man siden ho yon ba ya di ba rate to madu lawra ne ba MRP da dum lawra ni MRP lawdre hojikti okay MRP ja hana lawra me haiba hojikti price fix tawre haiba haidi MRP da lawbasi problem lei hana torbasina hidak achobra toramba haidi am tang hidak ta aduga macha masu syringe kuma keno gumbasina hana consider tawreba haidi lasing gumba mask gumbase hojikna adu som cover toksal eba adu som price fix tawreba hojik haidi sidai hen ba yadrena ari ahum subla laina hojiki price fix to khotpagi se masi kanana tawdu na kan government gi ne administrative inquiry to tari administrative reforms am la kaneba haidi masi to ba se badu to ba se government order thok executive order thok tong neba haidi doctor amana adigi institute dum theta to bangam moiba aduna government na my committee ari health minister duna magi commissioner secretary adigi director duna toroga committee se maga cc poche sile ne adigi si khedaba consider masi su changes am zula eba changes like hadi ngasi phangi hidak se hayeng ngasi committee sina phamaga fix to khibdu khale kar hongak la kani dana aduna committee se akoina haina ne hojiki khoi honorable me khoi ojar tamura jina recommend to basmaina every year gumba da price fix toraga check to body me takar oi madu itadi ngasi lare bada phangani ba poche phangakane ba aduga another issue reforms ama lap kan se da paisa se pidabgi fault am su leiri hospital में आपसे पैसा ने सुन पिरक तदी suppose आई दिलुपा करोड़ में spend तो खरे बा अदुगा तो का आई मुदे रिम्बर्स तो दे चाहिए अनि ले तौरे बा मधु इंटरेस्ट सम तो पन नते बा नत्रा आई मुदे पे विद इंटरेस्ट ब्रेक तो नते बा अदु तादी आई चाहिए अनि से जा आई 1 year 1 crore की इन्वेस्टमेंट कदा दे लेखर की हाइबा अदुना अहो बसी याम लेये बा अदुना मसी कदा दे नो हाकन अखोय फंडिंग पैटर्न सोय बजेटिंग पैटर्न सोय अदुना अहु मरी सोय बसना पुलप लाइर बदो सोरकपनी हाइबसी मम थमजगेबा अदुगा गवर्नमेंट की माई पॉलिसी दा दुम सोय बजे यावरे फंडिंग देगे होरगा अदुगा हॉस्पिटल लेवल को मदजु असोय बजे लेब जाला मॉनिटरिंग एजेंसी की सु असोय बले जाला सोइस अखोगी हॉस्पिटल की से अखोई सुम यें कांदा सब डॉक्टर ने इरनी को डॉक्टर ने इरने बा डॉक्टर से ने इबा मतम से द इम्पेनल डॉक्टर सिंह सपोज नहान अखोगी मसी की से अखोई निसंग बदा प्रेस कॉन्फ्रेंस हम तो एसोसिएशन ऑफ हेल्थ केयर कनोना प्रोवाइडर्स ना प्रेस कॉन्फ्रेंस हम तो किएबा मोइन हाइबदा अबाउट 43 कनो से इम्पेनल हॉस्पिटल से मणिपुर लई मोई एसोसिएशन से दा मसी सर्विस प्रोवाइड तो बनी हाइबा को 43 हॉस्पिटल से दा होजिकी 43 हॉस्पिटल से तौरी से दा हाइबा पेशेंट से लाकान से दा मान पीदोरिबा पोचे करी पीदोइनो अदेगी करी इदोइनो हाइबसे अखोइन हाइबा याम लुइब कई हकन डॉक्टर ना इरिबा पोतो सपोज डॉक्टर दे याम स्पेशलाइज ओरेबा सपोज हार्ट की पोचे अतोप स्किन की पोना डॉक्टर ना हाइबा यारोब याम थिन स्पेशलाइज ओइग्रेबा अदुना सुमाइना कमिटी गवर्नमेंट हॉस्पिटल ना तोरिबा प्राइवेट खंगदे गवर्नमेंट तोरि खंगदे मसे स्पेशलाइज टीम मना फजना मॉनिटर तोरका डायरेक्टिव सपोज मी से सोमना चालू वन हाइददी
confuse laineba doctor sing du su kamai to ga ge rules sini adagi government hospital lak padagi ne sini kai suppose akhoi gi government hospital ge da suppose heart phun bai stent hape khalona ado haba ka da patient tu hangadi akhoi di foreign gi du aphabu du hapu harakane ba amu adi papa hape ya ba heart phun bagi nata angiography toraga angiography best of the best of palm doine best of palm doine ba ado oza hoziki CMHT ga PMJAY my card sizna baje patient na masi cashless treatment hamne credit card ke type da sizna ga dawne hana jo jana ngai thambi ge ado hospital chat matam da patient duna mai gi paisa du han loi puthoga adu kona reimburse to bozala natra card ulaga adum card da yawriba magi limit gi matung ina adum lines da tharak bazala wise the hospital government hospital ge haja ge suppose akhoi na rims ta line ma chale na rims ta kan se da kaino sina paisa na puthoe patient sina haidi magi kaino se mongoda CMHT gi ne hai matam da mongoda form pira ani hojik ki hospital khudi gi CMHT PMJAY gi counter rom loi hange 24/7 counter is ngai bigi awa bagi adu complaints lai da adu hojik administrative kaino sida khoi na haidoi se adu gi tanja sida khoi na haidoi sina government na reform sam da ka le kaino kan da patient se madu gi tanaba madu gi process yam complex oeba haidi madu silna mau adigi hospital da le ba patient se madu gi mana haiba mana tawada madu gi photo se khudak ta kapa kholaga aduna mi amane ama ni adum dakar oeba masi tanana bo hona bada yam sina complex process oi process haidi hospital da admit torabane operation tawdorabane ba adu hospital du gi marana teba kaino hakada madu gi process du kanan se mana government se makpane ba aduna government hospital da le ba du faudi simplify toraga kamaina wahaloi da ge patient friendly policy patient kaino hata madu lai se masi kamai thena ge da patient map lak pa se mathanda lak pa adi khar lam lak pa lai sugar kaino to bada di yam thi wai ba ai ma yam sina complex oi adi masi ki mana tanaba se sina mau sila mau adigi hariba hidak mayam se mana dakar oi se mana masa lejab dong na teba mana sigi pharmacy le laura mana chalaga lauraga pirak deni adu amrom da budi like wa paisa di ting de na ai thamjage government ka no dardi aduga private ke da su tingu doini aduga paduga paisa du reimburse tok doini ba reimburse tomanda badagi irang se tholak pani haina dai thamjage